marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Mar olop-olop tu debata maho, ale sandok tanoon. Endehen hamu maha mulyaoni goarna mar mulia, bahen hamu puji-pujiana. Dok hamu mandok debata, tung nasokal doa ka pambahenanmu, binahen ni hina timbul ni gogom, ikon marsomba tuho aka musum. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruh maton di porbadia tu rohanami, asatara pusitu tu rohanami, marhite-hite haheheyoni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda ha porsionami, marhite-hite pakirimon namangolu, asat toktong hu ingot hami, nah hehe dohami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami naung hehe sian namatei. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 360 ayat 7 dohot 10. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, imana dienet sian hata ni debata natar surat di Musa Palimahon bindu 10 sada ayat sada. Dibaeni ikon haholonganmu do jahoba debatam, jala radotanmu pangoloyon tu ibana, aka aturan nape, aka humna dohot tona nasaleleng ho mangolu. Songonin ma patik ni debata, tapangido magogo laho mangulahoni.
Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikni. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 420 sada, ayat sada dohot ayat 4, ayat 4 jongjong mahita. Topoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugo naso hatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Naro dohami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladang adong haporsewan di bagasan roha nami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu. Mansai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggani basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami dohot pangalosion nami. Sai ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggani basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami da godangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tu au asa mangolu tondi muna nina Tuhan Jehoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 435 ayat sada dohot ayat tolu. Yesus Tuhan di nama ngajari
Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di ari mingguon, natar surat di pangukapon bindu pitu, ayat sia sahat 10 pitu. Tajahama secara responsoria. Dung salpui adong mahu bereng mansai torop naso dapot bilangan ni jolma. Sian nasa bangso marga dohot home dohata. Akan najogjong di adopan ni habangsai dohot di adopan ni biru-birui akan namaruloson abit nasaksak jalan nama niup mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masa luhut suruani humaliang habangsai dohot humaliang akasintuai dohot parngolu na opati dungi manukap manasida di joloni habangsai huhut marsomba tu debata. Dungi mangalusima masada sian akasitua di dokma mandok au ise doakai jala sian doro akan namaruloson abit nasaksaki alani i sai di jolo ni habangsa ni debata donasida mangoloi ibana arian dohot borngin di bagasan joronai jala ibana mangunduli habangsai ma pauliohon inganan di atas nasida. Ai parmahano ni biru-biru nani parsitongani habangsai donasida. Jadi tongihonon nama nasida tu akamual aik hangoluan. Jadi apusani debata nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ima hatani debata martua doakan natumangihon hatani debata jalana upeotsa. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 210 sada ayat sada sahat 2 ayat 2 jongjong mahita. Tahatidak kon mahapor siaota songon nahina tindakon idongatan nasa hapor siaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon nisi Maria na gabe-gabean sianton di parbadia
andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dong no, na mulak mangolu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pergogo na soha tu dausani disima ibana paima molok sogot nanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di tondi porbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai namandok mulak mangolu dosogot daging ni halak nang mate dohot di hangoluan nasora sudah amin. Marende kur parompuan Kamis diuduti muse marende kur parompuan Hosana.
Tabegema tikting di Minggu Sadarion. Angka rumah wisada titing maragam. Sada, nama dohoti ulaun pakobasion huria. Nama dohoti aka kegiatan doho pakobasio di huria nasa mingguon toropna A. Kebaktian minggu 776 halak. B. Pertangyangan 216 halak. C. Sermon kategorial 120 sia halak. 2. Pelayanan mimbar. Pendeta Resort Marhubas di HKBP Parung Panjang Resort Depok 2. Tolu, PHD Manang Sermon Bulanon kategorial. A. Sermon Ama di Patupa Jumat 10 Mei 2022 masuk pukul 20 WIB maringanan di Gedung Paulus. B. Sermon Paropuan Deborah Sabtu 17 Mei 2025 masuk pukul 10 sia WIB maringanan di Gedung Paulus. 4. Kompen Pangula Nago Tiki. Kompen Pangula Nago Tiki di Patupa di HKBP Bicarung di hari Senin 12 Mei 2025 pukul 10 WIB. Pendeta dohot keluarga Borha Dotu Company. 5. Kebaktian Padang Paropuan. Senin 12 Mei 2025, Huria HKBP Depok 2, Marhite Punguan Paropuan Depok 2, Patupahon Kebaktian Padang, Maringanan di Buperta Cibubur. Nidohotan di Sude Paropuan di Huria HKBP Depok 2. Onom pemeriksaan gula darah. Huria Marhite Seksi Kesehatan naik Patupahon pemeriksaan gula darah sewaktu di hari Minggu 10 Mei 2025 dung sidung parmingguon Manogot pukul siawib di ruang kesehatan. 7. Janji iman pembangunan. Tapabotohon ma janji iman pembangunan melalui situa permahani manang sektor. Daftar naung pabotoho janji iman pembangunan boi tajaha di titing naung ditongos tu WA Group BHD. Turuas nama bayar janji iman melalui rekening Huria BRI, laporan naboi di Ida di Warta Laporan Keuangan Huria. Nah membayar melalui rekening Panitia Pembangunan BNI, laporan naboi di Ida di Warta PDF di laporan mingguan Panitia Pembangunan. Walu titing marbagas, manang titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripeoma. Andrea Sahat Marulitua Hutasoit, anak niamata TM Hutasoit Nahinan, inata situa Borupa Jaitan. Alamat Jalan Taman Pendawa nomor Sada Depok. Jemaat HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Dohot Desi Natalia Borulubis, Jemaat GKP Sumedang. Boru niamata Halubis Nahinan, inata S Boru Simajutak. Alamat Dusun Bojong Rancamulia Sumedang. Sakka Pamasumasuan Sabtu 24 Mei 2025 di Gereja HKBP Depok 2 Resort Depok 2. Sia titing ruas nataba. Mamuka Minggu Sadarion gabe ruas ni Huriatama. A. Keluarga Endang Deborah Manalu Rapdohot Sada Yanakon Nasida Rosian Gereja Pentakosta. Saunari Nasida tinggal di Jalan Merdeka lingkungan Cipayung, masuk sektor Walu Hermon. B. Keluarga Nyonya Huta Barat Borusiahaan Doho 2 Yanakon Nasida. Nasida Rosian ke Gereja HKBP Kaltim. Saunari tinggal di Jalan Gentaraya nomor 81 C, masuk sektor Tolu Kapernaum. Dung sidung titingon pinangido matu Nasida ro tujolo. Laho patadahon keluarga Nasida. 10.
ruas napida. Mamuka Minggu Sadarion 10 sada Mei 2025 pida huria ma keluarga situa MA Sipahutar Boru Silitonga doho tolu yanakon nasida sian sektor 5 kana nasida pida tu gereja GKI Kenanga Depok. 10 sada bunga altar. Bunga altar mingguan ima persembahan keluarga BP Sitompul Sintua TW Borusi Bagariang, ruas sektor Sia Bethlehem, Mauliatema di Pasahat Huria Tunasida. 12 sumbangan. Di Jalo Huriata do sumbangan sian NN laho paturehon plang jadwal ibadah. Melalui titingon Huria Pasahaton Mauliati Gudang tu keluarga na Pasahatoni. 10 tolu parheheon sektor dan kategorial. Dalam rangka pesta parheheon sektor dan kategorial, panitia parheheon naik patupahon perlombaan, jenis-jenis perlombaan do tanggal pelaksanaan, boi matajaha di wartanong sahat tuhita. Dung sidung titing begiota do panorangion sian ketua panitia parheheon. 14 keputusan rapat pendeta HKBP. Mardomu tu hasil rapat padita tahun 2020 tolu taringo tu tangiang pelean. Diaka pertangiangan manang di gereja manang jabu dan pola di jahahon tangiang pelean. Saema marhite tangiang alia manami. Nasa pelea di tangiak koma ditiki parmingguan bolon ima di hari minggu. 15 pertanyaan sektor. Sektor Sadamoria di bagas ni keluarga Doni Panggabean Boru Situmeang. Sektor 2 Betania di bagas ni keluarga J Sitorus Boru Simajutak. Sektor Tolu Kapernaum di bagas ni keluarga H Panjaitan Boru Tobing. Sektor Opak Sinai di bagas ni keluarga J Sitohang Boru Lumbanggaol. Sektor 5 Kana di bagas ni keluarga Nyonya Silitonga H Boru Hutagalung. Sektor Onom Betsaida di bagas ni keluarga Situa E Manurung Boru Tampu Bolon. Sektor Pitu di bagas ni keluarga DH Huta Barat Eka Boru Panjaitan. Sektor Walu Karmel di bagas ni keluarga Nyonya Manalu BSD Boru Manik. Sektor Sia Bethlehem di bagas ni keluarga ruas sektor Bethlehem. Sektor 10 Nasaret di bagas ni keluarga Nyonya L Banjarnahor Boru Sitorus. Sektor 10 Sada Jericho di bagas ni keluarga J Butar-Butar Boru Sianturi. Sektor 12 di bagas ni keluarga Niko Hutajulu Boru Barimbing. Sektor 10 Tolu Galilea di bagas ni keluarga I Hasibuan Boru Siahaan. Sektor 14 Filipi di bagas ni keluarga F Lumbantoruan Boru Hasibuan. Alamat dohok jam masuk pertanyaan di sektor Boima di ida di warta PDF manang acara natinongos ni situa sektor di ganup sektor. Titing parhepengon. Saldo ni Huria di bagas mingguan 10 Mei 2025. Huria 42 juta 7.010 rupiah. Pusat 6 juta 366.524 rupiah. Diakoni sosial 50 juta 853.010 rupiah. Pembangunan kosong transitoria 1.200.000 rupiah. Sai di pasu-pasu tuhat tama akapeliani nang ulau di Huriaon bain sangap di guarna jalalas ni roha di hita ruasna. Aka titing na sojinahahon boi mata jaha di warta naung saha tuhita. Songoni masaha ni titing di Huriata di bagasan samingguon. Di lehom matiki turuas na baru lau patadaho diri partikianon hupasahat tami.
Shalom, Amang Inang yang saya hormati. Begitu juga Amang Uluan Pendeta M. Sitorus, Inang Pendeta Fungsional M. Boru Simanjuntak. Begitu juga Amang Inang Sintuanami. Perkenalkan, di sini saya Nyonya Simanjuntak Boru Manalu dengan satu anak namanya Dikayo Simanjuntak. Kami datang dari Pentakosta Bekasi, ingin menjadi anggota jemaat HKBP Depok 2. Kami tinggal di Jalan Merdeka, lingkungan Cipayung, masuk sektor 8, Hermon. Terima kasih. Shalom, Horasma, Amanginang, Perjolo Hami Mandok Mulyate, Parhalado, Naadong di Depok 2. Hami Mandok Mulyate Alana, Hami nunga di Jalo di sektor Tolu Kapernaum. Hami sian keluarga Nyonya Huta Barat, Boru Siahan, Dohot Adong Boru 2, Namar Goar, Maria Magdalena Huta Barat, Dohot Elizabeth Febrina Huta Barat. Hami tinggal di Jalan Genta Raya, nomor 81 C. Hami sian Kalimantan Timur, Bontang, Gereja HKBP, Las Rohanami, Amang Inang, saya di pasu-pasu Tuhatama, Parsarwata, Horasma, Mulyate. Tabege mah hatorangan manang informasi sian panitia parheheon diutuh timusea anon marende kur ama. Shalom, Amang Inang. Mulate mari Tuhan, mulate manang di Amang Uluan Pendeta M. Sitorus M. Dip, song-song ninang Pendeta Fungsional M. Boru Simanjuntak. Ami Amang Inang sian panitia parheheon songona patorak kono otik di yakka pardalan nang dimulai ditunjuk kami gawe panitia napatupahon di akka rapat songnang napatupahon akka acara nalaw si patupahota mulai tanggal 10 ima jalan santai dimulai mai jam 6.30 diuduti tu pertandingan catur di hari Sabtu tanggal 30 jam 10 pagi. Ditorus semese pertandingan catur di tanggal 30 sada jam tenis meja di jam 10 pagi. Diuduti muse tu senam kreasi senam kreasi jam 7 pagi. Jadi mohon maaf tu vokal grup ang perubahan waktu nah semula di tanggal 14 Juni gabe berubah di tanggal 20 sada Juni di pukul sada siang untuk vokal grup. Mohon maaf perjolo Amang Inang molotung pe adong perubahan ni. Mardemutisi kami siap panitia maguguhon adong di baik kami mengalui songod dana
mencetak pin ni HKBP berlogo HKBP song-songoni nang logo transformasi. Harga ni pino namang inang sada 50.000. Ido dalam nami mengaluri dana tuhita saluhuna makorhomai di kewangan ni huriatta nahurang dengan nahurang kondusif molotungpe dile ro anon perwakilan manang koordinator setiap sektor songonam majual pinon tuhita saluhuna yas marohatta manginang majalo alana dibutuh kami dana amanginang sepatupahon pesta parheonon 26.125.000. Imai ngasude untuk pelaksanaan song-songoninang hadiahna ngadisi beseluna dang barani hami amanginang marah ngaju honot tu huriatta natong do rak mabotor hita seluhukna di kewangan huriatta. Jadi harap dorohanami amang inang molotung penon ro ak koordinator setiap sektor nama jual pini tajalo mate amang inang ate sonna mangudunguru pihak dalna panitia boydo dangi hami pini amang inang nasom matarbakam iya sederhana majalo dang nalani gudangna ale persidohot kita salu namang nang asa paheba-heba kuriat tahun alana o program ni huria do jadi dang boy di ilaksanahod do jadi tersongoni majo amang inang na boy ipatorak kami songon nalau kegiatan sipato pauta ima dimulai hari Sabtu tanggal 10 itu menguduti mano satu terakhir ma tu vokal grup akapela salinai kami molate gudang madi tasaluna mohon maaf diakka nahurang lubi orasma.
Marende mahita sian buku ende 100 walu ayat sada dohot selanjutnya las dison papungu peleata kantong sada a dohot sada b. Uluku di
dameni debata na sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpuk jamita di minggu jubilate sadarion, imana nienet sian panurirang Hesekiel bidu tolu pulopat ayat 10 sada sahatu ayat 10 laos tapai huti hutma. Ay songonodo hata ni Tuhan Jehovah, idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna di ari uju ni tonga-tonga ni biru-biruna akana mapari ibana. Sok songoni au mangalului biru-biruku sogot. Jala paluaoku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai. Uju di ari obun dohot haholomon maripot-ipot. Jala au manogihon nasida ruar sian aka bangso. Dohot papunguhon nasida sian aka luat. Asa hubuan nasida mulak tu tano nasidai. Laos au marmahan nasida di atas niaka dolok Israel. Di bagasan aka rura doho di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Di japalan apalana lomak au marmahan nasida. Jala di atas dolo akan natibo di Israel parudaman nasida. Di sima mangulon nasida di parudaman nadenggan. Jala japalan apalana lomak japalanna di atas niaka dolo ni Israel. Au sadiri ma marmahan biru-biruku jala au paulon nasida nina Tuhan Jehovah. Luluaku ma namagowi jala mulak buanoku na tardepari jala lilitakku do nama bugangi jala pargogoaku do na marsahiti alayang go na mokmoki dohon na gogoi siaponokku do au sardiri tahe marmahasa marhite hite uhum ido yanggo sahatna. Huriana hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus multa bereng naki warta menang warta jemaat adong dihita di sini do minggu sadarion digoari minggu jubilate. Jubilate marlapatan marolopolop tu debatama ale sandok tanoon. Bersorak-sorailah bagi Allah hai seluruh bumi. Dijauhi talahu marolopolop tu debata. Allah ibana marmahan kita. Sebab Tuhanlah gembala kita. Jala mulo tabereng di topik minggu ta didok Jehovah marmahan bangsona. Tuhan mengembalakan umatnya. Dison naneng tabereng siang turpuk tahun bahwa pengembalaan yang Tuhan lakukan itu jelas bisa kita lihat marhite turpuk sadarion bahwa Tuhan itu mencari, bahwa Tuhan itu menemui kita. Tabereng naking di ayat 10 sada. Manang buhape tingkah laku manang pangalahota tetap Tuhan akan mencari kita. Tetap Tuhan akan menemui kita. Tuhan tidak pernah sekalipun meninggalkan manang membiarkan kita. Jalai naking jelas tabereng di ayat sada. Idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida. Buasa dilului asa dipalua Tuhan debata. Jadi manang bohabe pangalahota perilakuta Tuhan tetap mencari kita, mendatangi kita supaya kita diselamatkan. Jalan namang ikut boy tabereng sian turpukon imal Tuhan debata dakolan mengalului kita. Tetapi juga dia memelihara, mempersiapkan apa yang menjadi kebutuhan kita. Imana tabereng naking di ayat 10. Di japalan apalan alomak au marmahan nasida.
Ima gambaran daripada Tuhan mengatakan bahwa Dia mempersiapkan semuanya dengan baik. Dia mempersiapkan makanan yang menjadi kebutuhan umatnya. Jalan namangi huta bereng, Tuhan juga menguatkan dan memberi semangat kepada kita. Tabotodo udang do cara ni simbolis laho manggugai haporsiauta. Dan biasana hita digugai marhite akka parukilon naboi masa tu hita. Jalamolo naking tapai ihut naung tajaha di epistel ima di epistel ta sian panggukapon Wahyu 7 disi dicaritahon taringot tu godang halak marpungu tikii jala disukun maisi do halak nagodangi. Jadi di patorang si Yohanes mah orang-orang itu adalah orang-orang yang Tuhan selamatkan. Diselamatkan dari apa? Sian parukilon. Mereka yang menderita tetapi tetap berpegang kepada Tuhan, maka mereka lah yang akan menerima berkat dari Tuhan. Jaladison boy dihubungkan taringot tu turpukta bahwa Tuhan menguatkan dan memberi semangat kepada setiap orang yang percaya kepadanya. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, tetapi Roh-Nya senantiasa menguatkan kita untuk mampu melawan cobaan iblis. Penguatan dan pemberian semangat dari Tuhan ini nyata sian turpuk tahun na di ayat 10 onom na di dok tuhita luluakuma na magoi jala mulak buanokku na tardepari jala lilitakudo na mabugangi jala pargogoakudo na marsahiti ima na di patu-patuhan tuhita. Ketika kita mengalami pergumulan di dalam hidup, ketika kita menderita, kita tersesat, tetapi yang Tuhan lakukan adalah Dia mencari, Dia membawa yang tersesat, Dia juga membalut segala luka dan memberi kekuatan, memberikan pemulihan kepada yang di dalam keadaan sakit. Sikap atau perilaku Tuhan yang demikianlah yang membuat kita bisa bersuka cita, yang membuat kita berjubilate, bersorak-sorai karena Tuhan mengembalakan kita. Alanii turpukon naeng mangalehon pemahaman di hita, naeng paingoton hita, ala Tuhan debata naung marmahani hita, berarti di dalam sorak-sorai itu harus terlihat respon kita. Na parjolo ima naneng dohonon, na parjolo ima naeng ma toktong hita dengan segala ketulusan hati pasahaton dirita tu debata. Tuhan telah memperlihatkan kasih setianya. Tuhan sudah memberikan anugerahnya dengan mencari dan memberikan apa yang menjadi kebutuhan kita. Karena itu sepatutnya lah kita menyerahkan seluruh kehidupan kita ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Jala napa duahon ima naeng mahita gabe kawan sekerja Tuhan menjadi gembala yang baik. Sebagaimana Tuhan Yesus menasehatkan dan memerintahkan Petrus agar dia mengembalakan umat Tuhan. Didok di Yohanes 21 ayat 10, gembalakanlah domba-dombaku. Menjadi gembala yang baik, tentu kita harus meneladani Tuhan Yesus sebagai gembala yang baik, yang mau menyerahkan nyawa demi tebusan umatnya, yang sudah memberikan keselamatan dan kehidupan bagi yang Dia gembalakan. Jalan namangihut naing dohonon tuhita marhite turpukon, bahwa kita harus senantiasa bersyukur kepada Tuhan yang sudah mengembalakan kita. Ini mengingatkan dan menasehatkan kita untuk tidak melupakan apa yang Tuhan sudah perbuat di dalam kehidupan kita, tetapi senantiasa bersyukur, dan ucapan syukur kita itu harus nyata di dalam
perkataan, perbuatan, dan tingkah laku yang senantiasa memuji Tuhan. Imana gabe jojo dihita marhite turpukon. Alani amang inang naneng dohonon tuhita. Manangahape kondisi ningolutta si sonari, kita tersesat atau terluka, ataupun mungkin kita merasa lelah menjalani kehidupan kita ini, ingatlah Tuhan tidak menyerah atas hidupmu. Kita bisa menyerah, tetapi Tuhan tetap akan senantiasa menyelamatkanmu. Tuhan akan tetap mencari kita, Tuhan tetap akan memanggil kita. Dia akan merawat dan menjaga kita. Dan kita tidak pernah sendirian dengan kondisi yang sulit yang boleh kita hadapi pada saat ini. Ada gembala yang setia menjaga langkah kehidupan kita, yang menuntun kita ke padang rumput yang hijau. Karena itu percayalah, toktong mahita porsia di Tuhan Yesus Kristus. Roma hita tu ibana, dan biarkan Tuhan yang memulihkan dan memperbaharui kehidupan kita. Jalaido na boi mambain kita bersorak-sorai di minggu jubilate, karena Tuhan sudah mengembalakan kita. Jala naing ma hita naung digembalakan, yang sudah Tuhan peliharakan, sudah Tuhan jaga, kita juga mau menuruti segala apa yang Tuhan kehendaki kita perbuat. Ima marhite pangalahota nabui maniru Tuhan Yesus Kristus. Kita juga mau diingatkan oleh Tuhan Yesus Kristus, marhite sian hatana. Asa pangalahota sesuai dengan apa yang Tuhan kehendaki. Songonaking didok senadong do gangguan tuhita marhite parukilon nata adopi. Banyak sekali gangguan hidup yang boleh kita jalani, yang membuat kita akhirnya gabe manibil sian Tuhan debata. Alani parsahiton boi, alani usaha yang jatuh atau bangkrut, atau mungkin karena pergumulan hidup yang berat yang harus kita hadapi, taringot tu keluarga ta masing-masing. Ale marhite turpukon dipaingot hita. Apapun yang menjadi kekacauan di tengah dunia ini, tetaplah hati kita berpaut kepada Tuhan. Sebab Tuhan itu tidak akan pernah mengecewakan. Mungkin pemimpin-pemimpin bangsa ini bisa mengecewakan, tetapi Tuhan kita itu tidak pernah mengecewakan. Dia sendiri yang akan turun tangan, dia akan mencari yang hilang, dia akan membalut yang terluka, dan dia juga yang akan menguatkan yang lemah. Dia tidak hanya memulihkan dari luar saja, tetapi dia juga memeluk jiwa kita dengan kasih yang tidak berubah. Alanii toktong marhita marsihohot tutuhani. Ibanado nagabe parmahan dihita. Amin. Mau lihat mali Tuhan dihatam naung dipatol has tutungatongan nami. Dipaingoto hami ali Tuhan marhite hatam. Hodo parmahan nami. Jala alanii naing ma hami boy makilalahon dengan bahasa naung dilehoko tu hami. Pargugui hami ali Tuhan. Asa toktong mangulahon lomoni roham. Uboto hami doale Tuhan. Kodang ni akka pergumulan na huadopi hami. Pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Alai naing mahami toktong marsi hohot tuho. Tuhan debata tong dohami marningot di piga-piga ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Buano nami ima inang sipahutar boru huta galung sian sektor opat Sinai na dirawat di rumah sakit sentra medika. Soksongoni di inanami inang nyonya sintua BP Siregar boru Simanjuntak sian sektor 10 tolu natong dirawat di rumah sakit mitra keluarga. Asa homale Tuhan mangalehon hamalumon marhite aka perawatan na jinalonasida sian tim medis. Soksongoni marningot hami ale Tuhan di piga-piga ruas ni huriam naung mula sian rumah sakit na di bagasan proses pemulihan sonari. Ima yanakon nami Daniel Simatupang dohot Dimitri Simatupang sian sektor opat
Sinai. Sok songoni inang nyonya PH siahaan boru Silitonga sian sektor tolu Kapernaum. Swak songoni Gerat Aritonang ima sian sektor opat Sinai. Asa homale Tuhan mangalihon pemulihan na sempurna di nasida. Tong dohami marningo di piga-piga ruas ni huriam ale Tuhan di bagasan parsahiton na ikontong majalo pengobatan ima inang sintua MB Simarmata boru Siregar sian sektor pitu. Inang sintua LE Manurung boru Sinaga sian sektor onom Betsaida. Sok songoni amang B Pasaribu sian sektor 2 Betania. Nyonya Situngkir boru Nenggolan sian sektor Sada. Dohot inang nyonya Simangucong boru Simatupang sian sektor opat Sinai. Tongdo buanon nami nasida Tuhan tu tanganmu. Asa homa toktong mamasu-masu nasa pengobatan na jinalo nasida. Sok-sokoni ali Tuhan diaka pelayanan-pelayanan nana yang patupuan nami di Huriam HKBP Depok 2. Asa homa toktong nama masu-masu. Asa sude pelayanan nana yang patupaon boi mardalan denggan tau sangap di guarmu. Sok-sokoni ali Tuhan tong dohami marningot di pemimpin bangso nami tingkat pusat satu daerah. Asa homa ali Tuhan nama ngalehon kebijaksanaan tunasida. Asa boi tarpatupa kesejahteraan di bangso namion. Tarlu mobi di kota namion, kota Depok. Mau lihatnya malai Tuhan di pasat hami matangi angon holan mangasaon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Maredehita sian buku ende nomor 714 jala tapasahat ma peleata. Tuhan aman mahal hami, tugu hami ruasmo, lehon dame bidi hami, takkan hidup mo.
debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upa saat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalomai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalara moti. Asau kupar seang kami pilihanon. Patimbulhon harajon mu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite hite todim. Asalam kutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesan nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin.